Men kelgenimnen tüştüm, taşladım ayaqqaplarım, maña kak balalar ayttılar, Naciye, barğanıñnen tüş çökelep yerni öpecesiñ, dediler. E, qulvalla bilesiñmi, bilem. Oqu, balam, qulvallañ, dedi rametli Ğafar ağay. Vot ya eto sdelala, vse na menya, koneçno, vot s takimi şarami. Devuşka, vam ploho, dep kelip eto sam, da net, net, spasibo, izvinite, ya na rodinu vernulas, dedim, ya potselovala zemlю. İ on beş sutkağa da qapadılar. İ saçlarımnı da qırqıp azbarda sıpırttılar, s krasnoy kosınıçkay, kak komsomoloçku.